Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕны тыххӕй бындурон ӕрныхас кӕнын фӕнд кӕнынц Цхинвалы. Ӕмбырды архайдзысты Европӕйы Советы ӕдасдзинады организаци, Иугонд Нациты Организаци ӕмӕ Европӕйы Цӕдисы минӕвӕрттӕ. Сӕрмагондӕй ӕрдзурдзысты Женевӕйы дискусситы мандатыл. Фӕскавказы ӕдасдзинадыл дӕр ӕрныхас кӕндзысты. Уый размӕ Женевӕйы дискусситы дзырдтой, арӕны уадзӕн пункттӕ байгом кӕнынӕн цы мадзӕлттӕ саразын хъӕуы, ууыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, гӕрзифтонгӕй кӕй нӕ ныппырсдзысты кӕрӕдзимӕ, уый юридикон хуызы ныффидар кӕныны хъуыддагмӕ. Хуссар Ирыстоны хицауад куыд бӕрӕг кӕны, афтӕмӕй уадзӕн пункттӕ байгом кӕндзысты, гуырдзиаг полицӕ йӕ пост куы айса, ӕрмӕстдӕр уӕд. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн тӕссаг уавӕр сӕвзӕрд ивгъуыд аз августы кӕрон. Цънелисы хъӕумӕ ввахс гуырдзиаг полицӕ пост аразын куы райдыдта, уӕд хуссарирыстойнаг минӕварад тӕссаг цаутӕ рагацау иуварс кӕныны ӕмбырды рӕстӕг дыууын фарӕстӕм августы бадомдта уыцы блокпост айсын, фӕлӕ уыдон не сразы сты.